Bonjour, si cette vidéo a été utile pour vous, n'hésitez pas à vous abonner et de me laisser un like s'il vous plaît. Merci. Aujourd'hui, on va travailler avec une belle chanson de Iliona, une belle chanteuse que je viens de découvrir sur Internet. Et la chanson, elle s'appelle « Si tu m'aimes demain ». On va commencer avec l'intro. On a Fa majeur, La 7, Ré mineur ou Ré mineur 7, Sol mineur, Si bémol, majeur, Do majeur, et on recommence avec un. Donc on joue 1, 2, 3, 1, 2, 3 et 4, 1, 2, 3 et 4, 1, 2, 3 et 4, 1, 2, 3 et 4. Donc on va jouer 1, 2, 3 et 4, 1, 2, 3 et 4, 1, 2, 3 et 4. 4. Et on a les mêmes accords pour le couplet numéro 1 et le couplet numéro 2. Si tu m'aimes demain, tu es là, tu allais, tu allais, tu n'auras pas, tu n'aimes pas, tu es là, tu allais, tu allais, tu allais. Alors, on va passer directement au refrain. Et on a Sol mineur, Do majeur, Fa majeur, Ré mineur 7, encore Sol, Do, Fa majeur, Ré, Sol, Do, Fa majeur, encore Ré mineur 7, dernière fois Sol. Sur Do majeur pour aller à Fa majeur. 2, 3 et 4. Et ça recommence avec le couplet. Si tu m'aimes demain, tu m'aimes. Et ça, on le répète à nouveau, et finalement, on a le refrain et on fait les mêmes accords. Donc, Sol, Do, Fa et Ré mineur 7. Ça, on va le répéter trois fois pour finalement arriver à Sol mineur, Do majeur, et à la fin, c'est un Fa majeur. Et alors, qu'est-ce qui se passe si la chanson elle est trop difficile à jouer avec les accords barrés? On a la solution, on va mettre un capodastre ici sur la case numéro 5 et on va jouer avec les accords de Do majeur. Donc là normalement on a Do, Mi majeur, La mineur, Ré mineur. On va mettre un Fa majeur mais sans le barré, vous voyez? C'est juste, on dirait un Do, le Do il est comme ça. Moi je vais juste en descendre ce doigt ici. Et rajouter le petit doigt sur la corde numéro 4. Donc ça c'est un Fa majeur 7, mais nous on va l'appeler juste un Fa. Et finalement on a un Sol. Et donc on va jouer 1, 2, 3 et 4. 1, 2, 3 et 4. 1, 2, 3 et 4. La mineur, Ré mineur, Fa et Sol. Donc Ré mineur, Sol majeur, Do majeur et La mineur, Ré, Sol. Voilà, petit tuto pour cette belle chanson. Je vous dis à bientôt. Ciao !